sõbrad , ma olen tagasi , töö on tehtud , nüüd on kiire sutsakas Eestisse , Itaaliast tagasi . jõudsime täpselt , teine veerand juba käib . No super , teiseks veerandis jõudsime tagasi , otse lennujaamas siia ja praegu tundub , et Eesti läheb väga hästi , ma ei tea , mis te küll siin kaks päeva tegite ilma minuta , aga vaatame siis , kuidas praegu Eestil läheb ja mis seal ikka . Ma panin 25 euri Eesti peale juba eile õhtul ära , kui koefitsient oli 1,6 . Täna on juba palju väiksem täna . Sul on hääl ära , sa oled vist siin karjunud või ? Rõvedalt karjunud . Ühesõnaga , ma panin ka oma panused Eesti peale ja loodame , et seis jääb püsima ja Eesti lõpuks saab selle esimese võidu ka ära . Nii et lähme vaatame , sõbrad . Sõbrad , nagu te aru saate , siis me mängime Suurbritannia vastu . Meie omad poisid mõtlesid välja chandi , mille sõnad on järgnevad . Hendri Drell viskab sisse , minge tagasi Londonisse . laulsime mängijatele seda , mehed panid kõik , let's go . ja Drell oli ise väga vaimustus , nii et pärast peale mängu ilmselt saame ka Drelliga paar sõna juttu rääkida , et vaatame , mis ta arvas sellest chandist ja kogu sellest mängust ja loodame , et siis tuleb ka võit . Andrei , tule siia poole. Ma lubasin esimest ja viimast korda, et ma ei võta ühelt lennult autogramme enam, kui Kristjan Eriksen ütles mulle, et no senior, ei saa autogramme. Vaht sulle otsa. Pööras ära. Pööras ära. Jooksin enam. Ja mõtlesin, et ma ei küsinud ühtegi autogramme. Kurat, kui ma Hendri Drellilt ka ei saa. Kurat, kellelt ma üldse saan? Eks sa arvad, sa täna saad? No täna saan, vaata seda. Ma panen mitte kohe selja peale. Kas meil üldse markerid? Ära, tal on markerid. Ja sõbrad. Ma ütlen aastas, külm õlle on nii hea, sest ma tulin otse lennujaamast ja nagu näete, ma olen fucking dressid seljas ja väljas on 32 kraadi. Mina ei jõulud täna. Osata õlle maha. Robin ei hoiab. Ma annan hoia teiste õllesi täna. Juba on vahe 30 sanga, ta nimi on Kliisa, ta alles alga. Aitäh, selle kitsiga! Jolki palkin! Need on minu brillid! Need on minu brillid! Anna siia! Ei anna, mul on maja praegu, mul on väike paistud! Need on minu, ma mõtlesin! Respekto! Ma mõtlesin, et ma kaotsin oma brillid ära, nii päris peab uued brillid astuda!
ilmselgelt , kes on läinud ära võtnud . Mr. Robin Valding no. . Henry Bell , ta viskab sisse , minge tagasi Londonisse . Henry Bell , ta viskab sisse , minge tagasi Londonisse . kihvtid mehed , raisk . nagu oleks EM-i võitnud . tegud sa lolli mängima . ei muidugi noh . arvestad üks tahab kohkesti seenale ka reis . see eelmise tõstmise . no oleks paremini läinud , kui oleks . Savelli . Savelli või ? Savelli . selline otse lennu . paar kolme ei puudu . oota nüüd täna või ? täna reaalselt noh . ma ei tea , ma olin juba neljapäeval ka kohal , aga vahepeal käisin ära reis . see on see , kui sa saad , oled normaalne vend , siis sa saadki inimestega normaalselt läbi . ja näed , koos kui on , siis elame niimoodi kaasa ja meed on päevapäeva õnnelikud . oi , Maik , oota , kus sa oled , kus sa oled ? meie kotsar , meie hääl ei saa kunagi otsa . Lähme koju või joom , sööma . sööma kindlasti , sööma , jaa muidugi . sõbrad , täna siis niimoodi . mitte , et see oli kaotus , see oli nagu väga hea võit . see oli suur võit . see oli easy win ja ilmselgelt kohe on teise vaatlejana tuleb lennujaamast otse siia , Eesti koondis võidab . kas see on coincidence ? Minu meelest mitte . minu meelest on teise vaatlejana oli ka varasemad mängud siin , välja arvatud siis kaks mängu , küll aga esimestel olid ta kohal , aga siis Eesti koondis kaotas . ja vot sellepärast ma räägingi , et see ei ole coincidence . ei ole . nii et mis seal ikka , sõbrad , täna siis niimoodi , easy win ja siis meil on vist üks mäng jäänud või ? meil on üks mäng jäänud , aga sõbrad , me lähme ka ühel päeval vaatama meistrite liigat . me lähme homme vaatama Interi Bayerni mängu . ma korraks varastan prillid ära , sest päike on mulle otse vastu ja need on minu prillid . Robin Valting arvas , et ta on kaval pea ja kui mind ei ole , siis ilmselt käiski minu prillid . Mart käis . ja see kandsi minu särki ka või ? ei , ei kandnud . aitäh sulle . ei kandnud . mul on enda oma . kuule , Andrei , lööme kokku selle Eesti selle võidu terviseks . see on võidu terviseks . see on võidu terviseks . Kossuga täna niimoodi , homme me lähme siis vaatama Interi ja Bayerni mängu , nii et vahelduseks tuleb ka jalgpalli semi-vlog type beat . siis on meil viimane Kossu mäng jäänud , siis sellega meie trip saab läbi . aga ma ootan väga , minu bett läks väga hästi , minu bett , ma panin 50 euri Eesti peale , et jääb -7 handicap , aga oli fucking -30 . ahah , minu panus oli see-eest 25 eurot Eesti võidu peale juba eile õhtul muide . minu oli koefitsient ikka suurem . mul oli kõrgem , mul oli 1.98 , see oli 1.60 . ühesõnaga , sõbrad , kasutage koodi . meil on kaks koodi , Andrei . meil on kaks koodi . Okay. meil on kood nendele inimestele , kes pole veel registreerinud Unibetile ja meil on kood sõbrad , meil on siis kaks koodi , milleks on siis nendele inimestele , kes veel ei ole Unibeti kasutajad , esmase registreerimise korral Milano-100 ühe A-ga trükitähtedega , Milano-100 ja teine kood on Itaalia samamoodi trükitähtedega , sidekriipsuga ja 25 . ja ehk siis see tähendab seda , et kui te kasutate koodi Milano-100 , panete sisse 25 eurot ja Unibet paneb teile 75 eurot sisse , mis teeb selle üldsummaks 100 eurot ja seda te saate läbi mängida . teine kood ehk siis olemasolevatele kasutajatele on meil Itaalia trükitähtedega -25 . see tähendab seda , toon sulle näite , Andrei no . kui sa paned 10 eurot , siis Unibet paneb omalt poolt veel 10 eurot . kui sa paned 25 eurot , siis Unibet paneb omalt poolt veel 25 eurot juurde . ehk siis sõbrad , ka olemasolevatele kasutajatel , hakake pihta , aga samas tehke seda vastutustundlikult , nagu meie teeme . mina kaotasin , Andrei , esimestel päevadel . ärge olge nagu tema , see on kõige lihtsam reegel . ühesõnaga reaalselt panustage vastutustundlikult , teiega me näeme juba siis järgmises videos , kus me siis näitame natuke Inter Milani ja FC Bayerni siis Champions League vastasseisu ja võib-olla natuke kossu , natuke melu , mis me Itaalias naudime , nii et olge tublid . tulge meiega kaasa . Tšau-paka ! Tere sõbrad , me oleme jõudnud San Sirole , kus siis toimub Interi ja Bayerni CL-i esimene grupimäng ja saate aru , mis siin toimub , San Siro mahutab 80 000 inimest ja see , mis siin täna siin toimub , see on ebareaalne . praegu ma ei tea , mingi pool tundi vist mähkisime mingi parkimisega , isegi see on hästi , vaata , aga lõpuks me ikka jätsime kuskil ilmselt valesse kohta , kus tegelikult ei tohiks jätta , onju . aga ühesõnaga , me oleme siin , täna tuleb väga-väga põnev mäng , me näeme ära Neuerid , Manee , Gnabry , Müller , vist on Lukaku vigane , aga eks me näe , onju . igasugused vennad on siin koos , nüüd vaatamegi , mis siin sellel statkal nagu ümberringi ka toimub . ega mul väga palju aega ei ole , kell 9 hakkab mäng , nagu ikka , me jõuame suht hilja kohale , meil on suht suva . nii et vaatame , kuidas siis täna siin mängul läheb ja mis siin saama hakkab . see statkal nagu ebareaalselt suur ja me oleme juba mängule 3 minutit hiline . ja mul on juba kops koos siit trepidest kõndides . esmased muljed on siuksed , et väga räpane on , ei või ? väga räpane on siin kõik , saate ümbruses , kõik oli sitane prügi , aga ilmselgelt on vana staadion . nüüd me kõnnime oma kohtadele , me kahjuks magasime maha selle Champions League põhi tunnuslaulu . Pole midagi .
ausalt öelda, saanud kokku kaks sellist klubi, mille fännid on täiesti sõgedad. Ja esmakordselt läheme seda Itaalia jalgpallikultuuri ka, see on täiesti ebareaalne. Siin on nii räme suitsu ais, et siin ei ole okei. Nagu ühel pool on siis Interi fännid, siin nagu mingisugune nende mingi suur fännisektor. Seal pool on siis Bayerni omad, kes on ka täiesti sõgedad ennast. Ma tõmbasid oma mingid lipud välja ja mega aega. Ühesõnaga esimene poole käib jaga mulle, et sükse fännina on väga nägedad. Iga liigutus, mis siin on, meeskond elab kaasa. Ja ma panin väiksed panused. Ka sisse. Südames olen Interi poolt täna, aga realistlikult ma panin Bayerni peale. Nii et vaatame, kuidas seis läheb. Esimene poolega on lõppenud, seis on 1-0 Bayerni Münchenile, kuigi veel tegelikult teadmiseks teile, siis samas alagrupis mängib ka FC Barcelona. Siis, kui see on näitsa surma gruppe? No, seal on tegelikult üks mingi Victoria Bzzn. Ma isegi ei tea, aga võibolla saame vaatama minna ka Barcelona mängu, nii et see läks väga väga vähe. Aga Stoita ise, nagu me vist ei saa vist kuskil nagu juua ka võtta. Me oleme, sest me tulime nagu... Nagu otse sisse siia treppidest üles ja me oleme juba Staita, aga kuskil mingisugust vahekohta nagu väga ei olnud. Ja see on ka naljakas. Ja siis Staita ise ka. Ja vaata kõik need intra-ultrad, kes seal istuvad, ja nad aina hüppavad seal kõik koos. Ja Saturno Instagrami nagu siin kõrval. Ja lihtsalt meil see kõik väriseb. Kõik väriseb jalgal lihtsalt. Ja Saturno see nagu nii haige tunne. Ja sul ongi siuke tunne, et sul nagu kõik on pardakis ka. Teine poolega ja ma loodan, et Inter lõpsid ühe tagasi, siis on vähemalt midagi vaadata. Minu panus on praegu jõus. Ma panin Bayerni peal. Nagu ma ütlesin, mina olin südamega, ma olin Interi poolt. Või olen. Aga realistikult siis Bayerni poolt. Me oleme vaatsin, me võibolla juuasid kuskilt. No me vaatame, siin üks vend müüb sularahaga vahepeal. Siin on täpselt see, nagu vaatsin family käsis. Potscratcher! Vaatame need vennad. Nad käivad siin Coca-Colaga niimoodi ringi ja siis meivad mingi lazy krõpse ka. Ja sa pead sulas neile maksima. Not susse rool on ju. Aga ühesõnaga, me oleme otsime kõhega kõpa teine poolegi, nii et varti näeme. Bayerni München võitis selle ikkagi suhteliselt lihtsalt lõpuks taseme vahele päris suur. Treileks otsime meile stuudiosse Interi ühtes särki, mille me äkki laseme ka mingisuguse nime peale trükkida, aga me veel pole otsustanud, mis nime. Või siis ostame lihtsalt originaalsärgi tühjana, et võibolla me ei hooliga väga, et see mingi nimi oleks. Ja see on hea, nagu Robin ütles, meil on kombeks pärast igat mängu kuskilt kodumeeskonna särk osta. Ja seda me ka teeme, ma ei tea, sa valisid välja vahe. No vaatame. Võtame lihtsalt ühe särgi. See läheb meil siis podcast'e seen on nagu ikka kollektsioon vaikselt täieneb. Nii et lisame selle siis juurde ka. Maksime siis, kus maksame. Ütleme nii, et Manchester Unitedi poes oli natuke suurem tunglemine ja natuke pikemad järjekorrad kui Interi poes. Aga sellegi poolest väga vahva. Särk on olemas. Siin on siuke tunne, et siin nagu... Kuna tegu on ikkagi nagu AC Milan ja Interiga koos, ja nii siis nad kogu aeg siin vahetavad neid asju. Vähemalt siuke mulje jääb. Aga ühesõnaga, see selleks. Ühesõnaga sõbrad, täna siis selline mäng 2-0, Bayerni võit, vähemalt meil on nüüd kollektsioon täiendatud, me oleme siin Bayerni fännide selja taga, äkki küsime need ka äkki mingi särgi
äkki keegi on nõus loovutama. Aga ühesõnaga, 2-0. Homme on veel korvpall. Homme on korvpall. San Siro ise. No. Ja. Mugavam kui Old Trafford, kindlasti. On või? No jalgade pooles küll. Okei, aga ühesõnaga, Slaita on juba vana, päris räpane on igal pool. See politsei ka siin natuke hirmutab. aga muidu tegelikult oli chill. Itaalia fännid on sõgedad, karjuvad, räuskavad, mölisavad, mitte midagi neile ei sobi. Samas oli selles mõttes äge Itaalia jalgpallikultuuri siis kogeda. Ja näeme siin järgmises videos. Ja olge tublid. Ciao, baka! Drill.